Kalau kamu pikir kamu sering ngemil, tunggu sampai kamu dengar tentang burung kolibri. Burung-burung kecil ini adalah tukang ngemil sejati. Begini alasannya. Burung kolibri adalah satu-satunya burung yang bisa terbang mundur. Iya, kayak, tapi di langit. Sayap mereka mengepak sampai 80 kali per detik. Dan metabolisme super cepat, mereka berarti mereka harus makan setiap 10-15 menit hanya untuk bertahan hidup. Dalam sehari, satu burung kolibri bisa mengunjungi lebih dari 1000 bunga mencari nektar. Kalau manusia punya kebutuhan energi yang sama, kita harus makan 300 hamburger sehari. Wah, itu tantangan diet banget. Jadi, kalau kamu selalu lapar dan ngemil, jangan khawatir. Mungkin kamu cuma burung kolibri yang terjebak dalam tubuh manusia.